Pada zaman dahulu, tarsabutlah sabuah kisah. Di Pagunungan Maratus dahulu kala parnah hidup badua badangsanak, si Ayuh atawa Dayuhan lawan si Intingan atawa Bambang Basiwara. Bebuhan kakulaan sabarataan pasti hudah tahu nang badua dangsanak naitu padatuan kita sabarataan. Datu Ayuh lawan Datu Intingan nang ini akur bangat badangsanakan. Ka mana-mana haja badua tarus, kada parnah bacakut, lawan kadua-duanya ni sama-sama baisi kajian masing-masing. Sidin badua badangsanak nang ini bijaksana bangat amun maatur hidup urang-urang kampung nang baandak di Pagunungan Maratus. Kada hiran munnya badua badangsanak nang ini dihurmati lawan disigani siapa haja. Selain Datu Ayuh lawan Datu Intingan nang suah hidup di Pagunungan Maratus nang itu, ada jua nang suah hidup di sana, ngaran sidin Datu Sumaliing. Datu nang saekung nang ini kalakuannya kabalikan matan Datu Ayuh lawan Datu Intingan. Bubuhannya nang badiam di Pagunungan Maratus takutan bangat lawan Datu Sumaliing nang ini. Sidin baisi kajian nang ngalih dikalahakan. Sidin kada tadas bila ditimpas. Tahan timbak. Nang paling harat kajian sidin naitu, siapa haja nang kana ludah sidin, langsung baubah jadi batu. Banyak hudah nang jadi kurban datu saikung nang ini. Sampai-sampai binatang gin banyak jadi batu. Kada kawa sarik saikit lalu ai sidin ni maludahi. Ricuh-ricuh sidin, labaram munnya kana. Situ saini tu pang jadi batu. Lantaran Datu Sumaliing nang ini banyak baisi kajian lawan ditakutani urang, lalu ha sidin ni handak manguasai Pagunungan Maratus. Habar sidin nang handak manguasai Pagunungan Maratus tadangar ulih Datu Ayuh lawan Datu Intingan. Lalu ai badua badangsanak nang ini barunding. Intingan, ujar habar si Sumaliing handak manguasai Pagunungan Maratus luku, jar Datu Ayuh bapandir wan Datu Intingan. Diaku mandangar ai habar nang intu, munnya Sumaliing manguasai pagunungan niti, labaram munnya inya sarik, diludahinya sabarataan anak cucu kita jadi batu barataan, ujar Datu Intingan. Lalu Datu Ayuh pulang nang bapandir, "Munnya kaya itu, kita lawan haja Sumaliing nang intu, daripada anak cucu kita jadi batu," ujar Datu Ayuh sambil maambil sumpitan di muhara lawang. "Hadang dahulu, Sumaliing nang intu harat jua, jadi kita musti mancari kalamahan inya," ujar Datu Intingan maingatakan dangsanaknya. Limbah tu baatur, lalu ai badua badangsanak nang ini badadas mancari Datu Sumaliing. Kasana kamari, kahulu kahilir, Datu Ayuh wan Datu Intingan mancarii Datu Sumaliing, tapi tatap haja kada tadapat. Lantaran kalapahan, sidin nang badua nintu bamandak sapandang, baduduk di atas batu nang ganal wan tinggi sambil bahunjur batis. Kada saapa sidin badua nintu baduduk. Di subarang gunung Datu Ayuh lawan Datu Intingan malihat Datu Sumaliing bajalan sambil maanggung anam ikung payau. Rupanya datu saikung nang ini imbah bagarit, baulih anam ikung payau. Tumatan subarang gunung, Datu Ayuh lawan Datu Intingan masih mahintipakan Datu Sumaliing nang bamandak sambil manggarak-garakakan awak nang kalapahan imbah maanggung atau mahangkut anam ikung payau tadi. Pinanya Datu Sumaliing niti handak barabah lawan guring lantaran kalapahan tadi. Datu Ayuh lawan Datu Intingan nang lagi mahintipakan basiap-siap handak manyumpit Datu Sumali'ing tumatan subarang gunung. Baluman lagi manyumpit, Datu badua badangsanak nang ini takajut lantaran ada suara gaib nang babisik di talinga buhannya. Ujar suara gaib nintu babisik, "Munnya buhan ikam handak mangalahakan Sumali'ing naitu, buhan ikam sumpit haja karakungannya." Limbah suara gaib nintu babisik, hancap ai Datu Ayuh lawan Datu Intingan basiap-siap handak manyumpit. Kabalujuran Datu Sumali'ing paharatan manguap. Badadas Datu badua badangsanak naitu manyumpit karakungan Datu Sumali'ing. Puh, puh. Tumatan subarang gunung anak sumpitan Datu Ayuh lawan Datu Intingan tarabang liwar hancap bangat. Kap, kap. Dua buku anak sumpitan tatajak di dalam rakungan Datu Sumali'ing paharatan manguap nangintu. Kada lawas imbah nangintu tadangar bunyi patir sing nyaringan lawan langit bakajutan kadap. Kada saapa imbah nintu, langit bakajutan tarang pulang. Datu Ayuh lawan Datu Intingan nang masih di subarang gunung liwar takajut malihat Datu Sumali'ing lawan anam ikung payau atau kijang nangintu barubah manjadi tujuh buah gugundukan bukit. Lalu, tujuh buah gugundukan bukit naitu dingarani Gunung Kapala Pitu. Sabuting kapala Datu Sumali'ing, anamnya lagi kapala payau. Alkisah di daerah Kalimantan Selatan ngini wadah andaknya sabuah karajaan nang bangaran Karajaan Banjar. Rajanya bangaran Sultan Suriansah. Lawan di masa itu jua ada saikung urang lalakian nang sudah tuha, bangaran asli Arya Malanglang. Bubuhan urang mangiau sidin ngini si Pujung. Lantaran sidin sudah tuha, maka sidin ngini dikiau jua Datu Pujung. Sidin ngini urangnya baik lawan bijaksana, lawan jua sidin banyak baisi ilmu, sahingga sidin ngini diulah sabagai cuntuh ulih bubuhan nang badiam parak lawan sidin. Tapi nang anehnya, kadada saikung-ikung urang nang tahu matan mana sidin baasal. Pada suatu hari, Karajaan Banjar kadatangan tamu nang kada diundang. Sabuting kapal babandira urang luar, pina bagarak manuju palabuhan Muhara Baritu atau Muhara Kuin atawa jua wilayah Kuin. Babarapa urang panduduk nagri bacapat mangayuh jukung mahadang kapal nangitu. Panduduk nagri marasa heran maitihi bantuk kapalnya panjang wan ganalnya ngintu. Nang maulah hiran bubuhannya kada nangintu haja, tapi lawan urang nang ada di kapalnya ngintu jua. Balang awak pina putih habang, barambut kuning pina hihiripan rambut jagung, lawan bamata hijau nang kaya banyu laut. Kalakuan buhan urang nang di kapal ngitu jua pina balacak sumbung banar. Tahu kalakuan nang kaya itu, panduduk nagri bacapat mahabari panguasa nagri. Maka tahu sudah Sultan Suriansah, sidin sabagai panguasa, bahwa karajaan sidin ngini didatangi urang nang kada diundang lawan baisi maksud nang kada baik lawan nagri sidin. Sultan Suriansah bacapat mangumpulakan para punggawa Karajaan Banjar sagan maadaakan musawarah, manyiapakan luku dapat sarangan kada diduga matan tamu luar ngintu. Maka Sultan Suriansah pun manugasakan sabarataan anak buah sidin di sakitar istana. Sabarataan para punggawa pun takumpulan. Aku baisi pirasat, amun kadatangan urang nang di kapal ganal ngintu pacangan maulah bancana di nagri kita. Sabalum kapal ngintu baparak ka palabuhan lawan masuk ka wilayah karajaan, baiknya kita andak panghalang di muhara sungai, ucap Sultan Suriansah dalam musawarah itu. Ampun maaf, Baginda, muhara sungai dalam banar lawan banyunya landas. Gasan maulah panghalang kadada pilihan lain kacuali manajak rapun puhun nang ganal lawan batangnya tinggi. Rapun puhun ngintu kita tajak di tangah sungai, ujar saran salah saikung punggawa. Usulan nitu tadi sakalinya ditarima ulih sabarataan pasarta musawarah, tamasuk Sultan Suriansah. Maingat waktunya tadasak banar lawan kaahlian kita tabatas, nang kaya apa kita ulah sayambara? Siapa nang kawa manajak batang kayu di tangah sungai, pacang kita unjuki hadiah ganal, usul punggawa nang lain. Aku satuju usulan ngintu, ujar Sultan Suriansah. Tapi Baginda, hanya orang nang baisi kasaktian nang kawa manggawi ngintu, komentar petugas palabuhan. Bujur Baginda, kita kada suah mandangar ada warga di karajaan ngini nang baisi kasaktian nang kaya itu, tambah punggawa nang lain bapandir. Amun kaya itu, rancana kita ngini bisa kada jadi. Kita cari ai cara nang lain, sambung Sultan Suriansah. Ucapan Sultan maulah suasana hinip. Sabarataan pasarta nang hadir badiaman lawan tatunduk. Kada lawas, suasana hinip jadi rami mandangar suara matan arah balakang. Hamba pikir ngintu saran nang bagus, ujar saikung urang nang bapakaian jubah. Sabarataan pandangan tatuju lawan sidin tu tadi. Hiih bagus, tapi siapa orang nang sanggup malaksanaakan gawian barat ngintu dalam waktu satumat? Apakah pian sanggup? Ujar saikung punggawa sadikit mahual pandir. Pasarta musawarah nang lain umpat tatawaan. Kaadaan ngintu capat disapih ulih catukan tukul Sultan Suriansah ka meja di muka sidin. Tarusakan pandiran pian, ujar Sultan Suriansah. Baik, Baginda. Hamba baluman tuntung bapandir, sakalinya ada di antara bubuhan kita nang kada sabaran, ujar urang nang duduk paling balakang ngintu marandah diri. Lalu, urang tu tadi manjalasakan lawan sabarataan pasarta musawarah. Parlu kita tahu, manajak kayu mamarluakan waktu nang lawas, apalagi manajak kayu-kayu ka tangah sungai. Kada gawian gagampangan, musuh kita di dalam kapal layar ngintu sawat tahu. Kada mustahil buhannya pacang manyarang sabalum panghalang tuntung. Lalu pang, bantuk panghalang nang kaya apa nang musti kita ulah? Ditakuni Sultan Suriansah panasaran. Amun diparcaya, ijinakan hamba manggawinya sasuai kamampuan lawan cara hamba. Hamba jamin kapal urang luar ngintu pacangan kandas di muara Sungai Barito. Tapi ingatakan haja, tugas ngini hamba gawi kada karana maharap hadiah, tapi demi kaamanan nagri kita. Urang ngintu langsung badiri lawan bagarak, imbah tu bahilang matan lihatan mata bubuhan pasarta musawarah. Sultan Suriansah tacangang malihat kajadian ngintu. Siapa garang urang ngintu tadi? Takuni Sultan Suriansah lawan urang nang duduk paling parak lawan urang nang hanyar tulak bahilang tadi. Itu Datu Pujung, Baginda, jawab urang ngintu mahurmati. Malam makin kadap. Di atas kapal urang luar ngintu talihat babarapa ikung anak buah kapal lagi bajaga-jaga. Bubuhannya bulang-bulik sambil mamingkut sanjata. Kada lawas, lingkangan buhannya tamandak. Buhannya marasaakan kapal pina tahiring ka kanan. Balum sawat babarubui pandir, buhannya sudah guguran ka sungai. Kada lawas kapal tahiring ka kiwa. Panjaga di subalah kiwa kapal guguran jua gadabukan ka sungai. Manyadari ada sasuatu nang kada beres, kapten kapal bacapat mambunyiakan tanda bahaya. Babarapa ikung anak buah kapal nang basanjata langkap kaluar ruangan dalam kapal. Di atas bubungan, buhannya malihat urang bajubah putih nang kada dikanal. Buhannya bacapat mangapungnya. Pas urang bajubah putih sudah takabuncu di haluan kapal. Kapten kapal bacapat manyuruhakan anak buahnya sagan manangkapnya. "Jangan biarakan inya lapas, tangkap inya hidup-hidup," ujar kapten kapal. Karana kada mungkin lagi maulingakan. Urang bajubah putih sakatika mahantakakan batisnya ka lunas kapal lawan maulah kapal tasiup. Urang bajubah putih ngintu pun gugur jua ka sungai. Tapi tambah sakali luncatan nang ringan, sidin sudah baada jauh di buritan kapal. Anak buah kapal nang bajaga sudah basiap. Kada mahadang disuruh matan kapten kapal, inya manimbak urang bajubah ngintu lawan sakali timbakan, sahingga mandagum mamacahakan hinipnya malam. Anak buah kapal malihat si jubah putih taampar di lantai kapal. Rupanya timbakan buhannya kana jua. Karana balum yakin si jubah putih sudah mati, buhannya malakukan timbakan barait ka awak nang taampar ngintu. Diumpati sudukan baimbai labih pada salusin cucukan. "Hahaha, ngintu bajuku haja," tadangar suara nyaring di buncu kapal. Karana kadapnya malam, sabarataan mata urang kapal ditujuakan ka arah timbul suara ngintu. Babarapa ikung anak buah kapal di pusisi ngintu bangai takana untingan timbakan kawannya saurang. Kada lawas suara tagas bailun pina tadangar pulang. "Mata buhanmu dasar kaur, kaur." Asal suara ngintu matan arah kamudi kapal. Timbakan barait anak buah kapal maunting asal suara ngintu. Saikung pulang anak buah kapal kana sasatan timbakan ngintu, maulah taampar kada bagarak. Si jubah putih rupanya sudah mauk bakukucingan lawan anak buah kapal nang kabingungan ngintu. "Cukup ai luku," ujar suara ngintu. Kada lawas talihat bayangan putih maluncat tinggi banar, lawan imbah tu maniruk ka arah lunas kapal. Sakali bahantak, kapal ngintu tabalah manjadi dua. Anak buah kapal lawan sabarataan isi kapal tinggalam sakatika di tangah sungai Barito. Maka salamatlah Karajaan Banjar matan ancaman bahaya ngintu. Sultan Suriansah pun maadaakan acara salamatan ganal sabagai tanda syukur karana tahindar matan bancana. Tapi karana atas parmintaan Datu Pujung, acara salamatan ngintu diganti lawan mambangun sabuting masigit ganal sagan masarakat Kuin wan Karajaan Banjar. Lawan usulan pun disatujui ulih Sultan Suriansah. Datu Pujung umpat mambantui dalam maulah Masigit Sultan Suriansah. Suatu hari, Sultan Suriansah mamarintahakan Datu Pujung hagan mancari kayu ulin ampat batang sagan tihang masigit nang pacangan diulah di Kuin. Imbah manarima tugas matan Sultan Suriansah, sidin langsung manuju ka arah timur. Imbah lumayan lawas, datang di Pagatan Pulau Laut wan manjalin parsahabatan lawan Datu Mabrur. Sayangnya, ulin nang dicari kada tadapat. Karana kada tadapat kayu ulin nang dimaksud, Datu Pujung kamudian manuju Hulu Mahakam. Daerah ngintu, ulin nang dicari tatamu. Lalu dikapit di katiak. Satarusnya, lawan ilmu bukah laju, Datu Pujung mambawa kayu ulinnya ka Karajaan Banjar. Manampuh kurang labih 2 hari parjalanan matan Hulu Mahakam ka Kuin. Datu Pujung manjulung ulin kapada Sultan Suriansah. Isuknya, dengan malibatakan saluruh masarakat, diulahlah masigitnya. Masigit ngintu nang dikanal lawan ngaran Masigit Sultan Suriansah di Kuin, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.